Erubegbe, another matter don fall out again for the internet. Yul Edochie on the run as e be say e just brag about her daughter Daniela Edochie just 2 days ago when e come dey let the online in-laws know say this e daughter na brave, beautiful and intelligent girl. Make boys stay away o. Make anybody no near e compound. My people, na inside like this na we feke waka small. Na we come see say pictures don dey surround the internet today as everywhere dey glow like this. Hey, hey. As e papa sit down dey look mirror 100 times dey tell us how glow wey im don dey. Na so e daughter picture begin dey fly social media with this black boy wey we all see like this, two of them with this pose. As e be say dem dey find, dem dey by theirself dey play around, dey do all this omomebo tege tege. Na so everybody begin tag the picture to Yul Edochie say, ah ah, you just brag finish, day never even dark, your daughter, they don dey see picture with boy. The matter no be small thing, guys. As e be say the matter just dey make feke feke for media like this. Na so I begin waka now say, ah, make I check wetin dey sup. Now I go find the video. Now I really see say, ah ah, they don get many many videos together. Like guys, the matter na oh popo, hey hey. Na so online in-laws begin dey give the gbas gbos to Yul Edochie say, ah ah, after your bragging, na so e take end. Why some people come dey say no, this one na just make friend? Why some dey say no, na her boyfriend? Why some dey say she don be almost adult, close to her 18 years, make dem let her be? Make we go into some comment section according to our online in-laws, according to our commenters association. Una know say there is never a dull moment when our commenters association sit down. Why this one come say, so as this girl fine reach like this, as e papa dey protect her reach, see the skinny boy wey e follow am dey dance. Why the other one come say, this girl in question, she is close to her adult, make e papa remove eye. After all, na person own im marry, na person own e dey chop, make e let person chop fresh banana. Why the other one come say, I no think whether this girl and this boy have anything in common. Maybe they are just roommates or classmates. Or that one say roommates, you mistake, abeg. There is no way man and woman go dey the same room as roommates. They might be classmates. So inside na another one come say, Daniela don dey disappoint im papa o. E really wan let am know say e no send anything you talk on media. Na im make am post this video at this particular moment when the father just brag about her. So guys, for me, I no really believe say na a relationship at this moment. Maybe na just friendship, or maybe na just coursemate, classmate, all those things, because we all know say African mentality, whenever we see man and woman together, we all dey always think the opposite side. They don go kerewa, they don go knack, they don go duduvaga, do all those things. For me, I no believe say na him, but let's assume say na him as well. Yul Edochie, how market? You just dey brag say your daughter nothing like that to make everybody just base. Na im the picture begin dey circulate like this, say, ah ah, this kind peck, this kind hug, this kind dance, this kind hold. Hey, how e dey be? How e do you now? So guys, what is your take, guys? All these pictures and these videos una dey see, na Yul Edochie daughter platform o. As the matter dey feke for media, as I see am like this now, say, opo opo, only me one no go see this one, make I come show my online in-laws. The way they dey play for inside the video, the way they dey do their romantically, hey, hey, all those kind play play like this, people begin dey tag the video say, Yul Edochie, carry joko come sit down. You say your daughter say wetin? Your daughter no go carry. Like, seriously, come see wetin dey sup for inside her TikTok. Come see wetin she dey do for inside her social media, guys. Anything una see so na wetin I carry for her social media handle. Na so I begin feke go find the video. Now I see say, oh popo, wahala for papa wey e no know wetin dey sup. Like, guys, I really see this video, I come say, one, I really don't know if from she dey go school from home or she dey inside school campus, but you fit get friends with male people anyway. You know say we Africans, when we see boy and girl dey play like this, we don already dey change am to ororo. So like this video, I really watch, I watch, I watch the back, I watch the front. I no really quick get am. I no fit understand whether really this one na lover, boyfriend, I love you, you love me, mwah, mwah, mwah. or na just make casual friend. So guys, na so we all take see this video. As I see say online in-laws, everybody don dey tag the picture, say dem screenshot am, while some video am say, post the video say, ah, Yul Edochie, you say make person no near your daughter, come see your daughter with new bobo as dem dey do their playing love. Hey, hey, hey. Make dem come see how dem take dey enjoy themselves. Wetin dey sup? Make e remove eye from her daughter body, because her daughter is close to her 18 years and she have her life to live. Guys, na im be this video wey una dey watch so. And na so I take enter her social media, now I see say this babe in question, ho, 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 she dey twerk. When you say twerky, this one na girl wey be say she know how to dance. She get one song wey be say na im be almost all her song for inside her social media. She dey always play am, like she dey dance, go dey dance am, go dey do am like this, go dey do am like this, go dey rub mouth. Hey, hey, wahala for Yul Edochie. Wey you never even sabi anything, never even know the kind daughter wey you get, say e tear her even pass you like this. I see your brag finish, day break. Pictures begin fly social media, my online in-laws. Na so I take go carry am feke come. Now I say, why everybody dey pray yahoo? God forbid o. Why dem no dey pray make she get big guys, normal lifestyle? Apart from yahoo wey wan enter inside jete tomorrow. Ah, I want yahoo like your egbero o. Okomi. Every time, this one yahoo, the other one yahoo. Oh, our comment section. No, guys, let's be realistic on this aspect. We are talking about young child wey just dey grow up to an adult. Make una stop to dey pray all those yahoo prayer for am. Yahoo na normal human being, but not for a young small girl wey never tear, wey wan enter street, enter life of relationship. Make e start with yahoo. Tomorrow, dem kpake am and put am for inside jete. She begin dey cry. Abi the one wey mama dey cry, wey papa dey do im mama so for inside house. E never reach. Una wan still go put the small girl for bondage tomorrow. Abeg o. Ah, ah. Ha. Many commenters, everybody, yahoo dey wait. Yahoo dey im own day. Make she still dey her own day. Make yahoo find girl wey don dey street. Na fit yahoo girl wey don open eye for money. No be young girl wey just dey wan start life. Like, I no mean any harm o, the way I reason my own. Many, many online in-laws dey vex say even the guy no worth beautiful Daniela Edochie wey we dey see sogo sogo like this. So guys, Yul Edochie right now, as all these pictures and video dey fly media for this time, Eddie go don dey hold am for his house. What is your take, guys? Wetin una reason say na really na her relationship life or na just make friend, casual friend? At least girl wey don dey campus, you don dey on university, you are bound to meet different people, meet different kind of friendships. No be say na all relationship or no be all friendship be you must do me, I do you. Abeg, Nigeria, African mentality, make we drop some at times. There are sometimes you have male people as a friend, as a woman, or you have female friend as a man. E no mean say na all you dey go bed with. So guys, thank you all for watching. Thank you all for being here. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. And in case you never still subscribe to my YouTube channel, support your girl by hitting on the subscribe button. Put on your notification bell so you always get updated whenever I put up a new video. And follow our page on Aproko Matters. And the least you can do for me is just help me share. Share this video and let it go wide. Do you really think that guy in question na her boyfriend? For me, I think no. She's already close to her adult in her university, but on that particular guy, I think they are just friends. So thank you all for being here. I remain your humble guest. See you all on my next video and bye.